Descubre la magia rural, confort, naturaleza y relax en grupo. ¿Buscas ese lugar perfecto para relajarte en grupo, rodeado de naturaleza? Descubre Refugio Serrano en Caravaca, un rincón rural en Murcia diseñado para compartir momentos inolvidables. Aquí encontrarás jacuzzi, chimenea y todas las comodidades modernas en una casa amplia y acogedora. Rodeado de montañas, rutas de senderismo y encantadores paisajes, es el destino ideal para conectar con amigos o familia y disfrutar la tranquilidad del campo español. Vive la magia rural y crea recuerdos únicos. Todas las estancias en la naturaleza las puedes reservar en Aloha Camp. Enlace con biografía.